Happy Sabbath. E rabwa te Atua n te Tabati aei, ti a manga roko n te tai aei, ao e taku ara kibu n te ingabong aei n te Tabati aei. Ai raoiroira, ao ai tamaroara ma aekaia taari n te tabo ae ti teuana ni kabooi nanoia. Aei teuana te tai ae rangi n tamaroa ao raoiroi i matan te Atua. Te roko n ikoikotaki ni kabooi nanora n te tabo ae ti teuana n taromauria ao n neboa te Atua. Ti a bon tabeka te bwanaa ni butimwaai mai moa mai ikai, ae mwai torotoro. Kanga n uananginangin te bong aei. Ti a butimwaeia moa ara iruwa aika boou i buakora ake a tekateka. Our brother from Fiji, one of our member in Korobu, eh? His second Sabbath now with us, so may the good Lord bless you and your family back home. And feel at home, my brother. May the good Lord bless you. Ti aki mwaninga taekaia ara iruwa ake tao a manga tibwa raonira a rinea Korobu bwa aia tabo n taromauri n te Tabati aei. Karawa, kimwareirei, ao e na kakabwaiaingkami ma natimi. Ao ai bon kaain ara ekaretia ni kabane, ara tia reirei, ao ai bon ara unimwaane, ao ai bon ara ataei aika uarereke ma ami utu ake a reke rokoia n te Tabati aei. Behind me, our first international speaker. Are ngaia e moan roko imwaia ake tabeman. Ibukin ami rongorongo, arana te mitinare Jonathan, ke? Jonathan Carlo. Ngkana kam kina buun ara principal, ana uncle ngkanne, Gibson, ke? Ngaia ngkanne ana uncle te mwaane aei. Ngkana kam kina Pastor Luther, your uncle too, eh? Ana uncle naba Pastor Luther are ara beretitenti ni kawai, Te Toromon. Ngaia are, ibukin ami rongorongo, aman natina. Ao ti temanna buuna. Ao e a tia ni kabanea itiua ana ririki ni kamatebwai i Toromon, teuana reirei n te aro ni Kaitibong i Toromon. Ao e anaa itiua te ririki ni karekea ana certificate n te mitinare. Imwin anne, e a manga mwakuri n te field ke tao n te ekaretia 9 te ririki ni mwakuri inanon te ekaretia bwa te mitinare ngaia. Imwin 9 te ririki, ao e a manga nako Fulton n anaa riki ana beba are iaona n ana degree ibukin 4 te ririki n te New Fulton site. Ao ngkanne te mwaing ngke e a mwaing te reirei aei nakon Sambeto, ngkami are kam ongongo, kam a tia n roko iai, e kabanea naba 4 te ririki iai. Ao imwina, man te tai anne ni karokoa ngkai, ai tibwa nimaua ana ririki n te field. Ai tibwa nimaua ana ririki n te field. So, Brother Jonathan Carlo, we would like to share a master's warm welcome to you, brother. And we are looking forward. May the good Lord use you as God used you before. May the blessing from above, brother, will reach you and inspire you so that we can bless the Sabbath. And we are so glad that we have you here. First Sabbath with us. And our prayer that may the good Lord keep you and bless you until you're coming back to your family. We remember your family. May our prayer that may your family, may the good Lord take care of them and bless them as well in a very special way. So don't worry, God is always good in times like this. So, welcome. Ngkanne imwain ae ti na waaki ao bon riai bwa ti na bane n tei i aon waera. Ao ti na anenea neboan Atuara n te tai aei. Ngkana iai ami boki n anene iroumi, ao ti na bane n tei i aon waera taiaoka, ti na Mic test. E rabwa te anene, kam kona n tekateka. Ngkanne ti a roko n te aoa ae kakawaki. Kabwaiaaki ara ataei aika merimeri. Ao ti a butiia tina ake a tia ni katauraoa aei ke tao ni kariaia ataei bwa a na kakabwaiaaki ngkai. Ti a butiingkami bwa kam a reke nako moa ikai. Aia, kam aki mai naba tina ma natimi. Mai ikai. Ngaia, Maris, Paris, Panis, ao Fanu, ke? Mwaane. Ao te aine. Ke te naan aine? Te naan aine, kabwara au bure, te naan aine, ke? Fanu ao antai are temanna? Nei Panis. N te tai aei imwain ae ti na kakabwaiaingkami, ao ti na riai n tataro moa ni kaukira. Ao ti a waaki naba ke, ti a bobaraaki n tataro. Te Atua ko mwaaka, kakabwaia moanakin aei ngkai bon aei ae kakawaki, i matam naba n te Tabati aei, iroun Natim ae Iesu. Amen. Aia, Ruka 1. Te kibu ane Ruka 1 kibuna 45. Ao e taku taekana. Ruka 2. Ao te kibu ane 26, ao e taku taekana. Ao e tuangaki iroun te tamnei are e raoiroi bwa e na aki mate imwain noran ana meeta te Atua irouna. Ao e nako ni mwaneaban te Atua iroun te Tamnei, ao ngke e a uota te tei are Iesu ana karo nako iai, bwa a na karaoia ibukin aroaron te tua. Ao ngaia e bwabwakoia, ao e katituaraoa te Atua, ao e kangai, Te Atua, ko na kanakoa am toro ma te rau ngkai, n ai aron am taeka. Ao I taku bwa aei te rongorongo ae rang kakawaki ibukin kakabwaiakiia ataei aika uarereke. N aron are ti aki bwabetitoia ataei aika uarereke ke merimeri ma ti na kakabwaiaia n ai aron Timeon are e bwabwakoa Iesu ngke te merimeri ngaia. Ao e kakabwaia, katituaraoa te Atua ni kangai ke. Ngaia are n te tai aei ti na manga katituaraoa ni bwabwakoa ataei aikai ni kakabwaiaia. Ao kakabwaiaia ataei aikai ao ti a butiingkami kam a tataro naba n reitaki mai ikanne ke. Rabwa. butiia ara rikan bwa a kerake nako moa ikai ibukin ara karea ma ara kabwi. Ao te tabo are kam mena iai ara koraki, ti a tataro ibukin ara karea ao ara kabwi. Ti a bobaraki matana. Ko rabwa, ko a tau Atuara n am kakabwaia. Kona ni karekei bwaai, ao teuana mai buakona bon kakabwaiaakira te ikeike ni maiu. Ao ara kokona ni karereke n are bon tau i nanon te wiki. Ti anga ngaira te Atua n te tai aei ni kabane ma nano ake a na anganiko naba n te Tabati aei, kakabwaiai ibukin neboakim, bwa ti a nakoim iroun Natim ae Iesu. Amen. Mic test, mic test. Testing one. Ngaia ti a kanakoa naba kunan ara karea ao ara kabwi ngke e a rikoaki. Aine kam a katoa naba kunan ara karea ao ara kabwi. Kam na mauri. I'm so happy this morning. I rang kukurei n te ingabong aei. To be part of our church family here. N riki bwa kanga kaain ami utu n te ngaina n Tabati aei. Today we are so glad that we have the privilege of worship on Sabbath. Ao ti nang kimwareirei naba ni kaitikuna n inaomata ni bon roko n taromauri n rinea te Tabati aei bwa ara bong taromauri. Other parts of the world, they already stopping them from worship on Sabbath, but we thank God that we have the privilege. Taabo tabeua a kainaki, e taburoroko te taromauri ma. This morning, first of all, before we continue, I want you to meet my family. Ti na nora moa ana utu te mwaane aei bwa kam aonga ni kinaa bwa e nako maia, e mena maia, e tei maia. That's my first daughter, Eunice. Ana karimoa te aine Nei Eriti. That's my second son, Zenon. Ao ana kauoman nati, tao Tarem ke tao Senem. And this is my twin. A small story to remind us as we prepare for the Kiribati for Christ. Ao iai kauring tabeua ake tao ni kakaewe nako nakoimi ngkai kam nang waakina ami Kiribati for Christ. Our text is taken from the book of Jeremiah, chapter 1, verse 5. Ieremia 1:5. I will read and you follow me. N na warekia, ao kam na irai te tabo are kam mena iai. Before I formed you in the womb, I knew you. Ngke I tuai ni karikiko i nanon te biroto, ao I ataiko. Before you were born, I set you apart. Ao ngke ko tuai n otinako mai nanon te biroto, ao I tabuiko. I appointed you a prophet to the nation. I motika bukim bwa te burabeti nakoia botannaomata. During the time Israelites have turned their backs from God, God called Jeremiah to be a prophet. N te tai are kanga a atan nako tibun Iteraera mairoun te Atua, ao te Atua e a rinea ana burabeti. Like other prophets, God calls them, but Jeremiah, God anointed or appointed him to be a prophet. Ao rineakin te mwaane aei e bon nang kaokoro bwa aki ao ni katabuaki iroun te Atua. And Jeremiah make an excuse. He said, "I'm too young." Ao Ieremia, e anga kanga ana totoko, ao e taku nakon te wewete, kanga I rangi n ataei. But God said, in this text, it also reminds us about who God is in our lives. Ao aio bon te kauring nakoira bwa antai te Atua i nanoni maiura. First reflection I want to share with us this morning is this statement, "God knows us personally." Ao I taku bwa ti a moanna man te aeka ae rangi ni kakateke ae kangai, te Atua e bon ataiko n teim ae ngkai. Before I formed you, that was in the text. Before I formed you. Ti na tara moa te taeka are imwain are N nang karikiko. This text reminds us about something very special ahead of us. Ao aei kanga e boni kaotara nakoira ae bon nang kaokoro te bwai ae karaoaki imwain baika ti tuai atai. Sometimes we might feel downhearted. Sometimes we might feel small. Sometimes we feel discouraged. But remember, Jesus understands us personally. E ngae ngke tao iai am namakin tao ni bwaran nano, ni kua, n rariki man rariki, ma uringa te Atua e bon ataira raoi ni kabane. Before I form you, God knows something better before he formed us in our mother's womb. Imwain ae ti nang buabuataki i nanon biroton tinara, te Atua e ata te kabanea n tamaroa ibukira. David also make a statement in regard to this in Psalms chapter 139, verse 1 down to 16. Ao Tawita, e kabwarabwara ana bwai n ana Areru Tawita, 139. I will read and you follow me. Ao ti na warekia mai ikai ao kam na irira. Psalms 131, verse 1. Taian Areru 139, ao kibuna are 1. O Lord, you have searched me and know me. Iehova, ko tirotiroai ao ko ataai. You know my sitting down and my rising up. Ko ata tekatekau ma teirakeu. You understand my thoughts afar off. Ko ata nanou mai kiraroa. For you formed me in my upward part. Ko tirotiro kawau ma weneu. You covered me in my mother's womb. Ko nori, ko ataai aroarou ni kabane. I will praise you, for I am wonderfully and fearfully made. Ao N na neboiko bwa ko a tia ni karaoai n tamaroan am karikibwai. Marvelous are your works that my soul knows very well. Ao N na riai n neboiko bwa e kimwareirei nanou. Church, this morning it reminds us that we are special because God knows you and me personally. Ao ko bon riai n ata anne bwa ko bon nang kaokoro bwa te Atua e boni kinako aia taiko ni kabane arom ni kabane. Personally, in a sense that our family member don't know us that personal, but God knows you and me from within us. E ngae ngke bon am koraki ni kaan roaroa, ma te Atua e bon ata are i nanom n te tai aei ao anne am iango naba. No wonder why David said, "I will praise you." Ngaia are Tawita e taekina te taeka, N na neboiko te Uea. Because you just imagine, for 9 solid months, God looked after us inside our mother's womb. Ngke ruaiwa te namwakaina ngkana ti karaua n iangoia, ao te Atua e kawakinira i nanon biroton tinara ruaiwa te namwakaina. And so it comes to our mind that truly God knows you and me personally more than our family member or our friends knows us. Ao bon anne karoton te Atua ae e ataiko i rarikin raoi are bon oin raram mai rikom, e ataiko ni kabanea aroarom te Atua. Also, another reflection I want to share with us this morning is God has a purpose for our lives. Te kauoua n rongorongo ae rang kakawaki nakoim n te tai aei bwa te Atua iai ibukin maium ke tao iai ana babaire ae raba ae rang kakawaki ibukin maium. Jeremiah chapter 1 verse 5 stated that before you were born, I set you apart. Imwain are ko bungiaki ao e kaokoroko te Atua. God has a purpose before we were born in this world. Ao bon iai ana kantaninga te Atua imwain bungiakim nakon te aonnaba aei. That purpose is for us to live a holy life. Ao bon te boto ni kantaninga anne bwa ko na maiuna te maiu ae raoiroi. To bring back glory to his name and share the good news of Jesus Christ to others. Ao bwa ko na uota te neboaki nakon te Atua moan te rietata, ao ko na tataekina te rongorongo ae raoiroi. That is the purpose why we are here this morning. Ao tao bon anne raoi bukina ngkai, bukin tera ngkai ko maiu ao ko roko n te ingabong n Tabati aei. God's people are coming here this morning is not by accident, but it is because God has a purpose for your life and for my life. That is why we are part of this Adventist family here this morning. Ko aki riki n aki akaka ni manin anti ke tao n roko n aki akaka n oin nanom, ma te Atua iai ana plan ibukira, iai ana kantaninga ae moan te tamaroa ibukira. There was a story back in my country. Ti na karaki n aban te mwaane aei. There was a couple from the western part of Solomon Island. Ao iai ngkanne te taanga n teuana te tabo i maiaki, i maiakin Toromon. They were expecting to have their first child. Ao kanga aia iango a moan reke n atiia n aia moan kareketangira. So the husband took the wife and they went to the city in Honiara. Ao akea bwa e a reke nanoia te taanga aikai bwa a nang nako n te taon i Honiara. That was in year 1984. 1984. When they reached Honiara, they went to the hospital, and it was on the 15th of November, 1984. 15 n November. 1984. 1984. They went into the hospital and the nurse and the doctors, they took the wife inside the theater, ready to give birth. Ao n te tai anne e a kan bung neiere te aine, ao e a uotaki nakon te tabo are kanga e nang taraaki raoi ao ni kabungaki iai. So the husband just sit outside the labor ward, and the doctor took the wife inside the ward. E tiku teuare te buu i tinaniku, ao e anaaki iroun te taokita neiere te aine ni karinaki. After a few seconds, the doctor came out. E aki maan tabeua te tekan, e a oti nako te taokita. The doctor came out. On his hand was a piece of paper and a pen. Ni bain te taokita aei ngke e oti nako, iai te mwakoro ni beeba ae uarereke ao te kai ni koroboki, te pen. He came to the husband and he told him, he said to the husband, "You have to sign one of these two form inside this paper." E tuangaki iroun te taokita aei, aio te beeba ko na tiaina, iai te tiaina ko na kainnanoaki n te beeba aei. Inside the form, it said, "You will decide, one will die and one will live." N te beeba aei kanga ngkana e nanokawaki bwa iai ae na mate ao iai ae na maiu. Because the operation was critical. So either the mother lives and the baby dies, or the baby lives and the mother dies. E na tiainaia te bu te mwaane aei bwa antai ae na maiu ke antai ae na mate. Antai ae na tiainaia ae na maiu ao antai ae tiainaia bwa e na mate. The father picked up the pen without hesitation. He dropped it down and he signed for the mother to live and the child to die. Ao e a tiaina te pen ke i aon te beeba aei te karo aei bwa e na maiu te tina ao e na mate te nati. And the doctor asked him, "Are you sure?" He said, "Yes, I already seen the mother. I did not even seen the child. So let the child die and let the mother lives." E taku te karo aei, I a tia n nora bu anne, ma I tuai nora natiu, ngaia are e bon raoiroi, e na maiu bu ao e na mate natiu. The doctor went back inside the theater. After a few minutes, he came out and he said to the father, "Congratulations. You have a son and both of them live. No one dies." E manga oti nako te taokita aei ao e a tuanga, e neboaki te Atua. A kaini maiu natim ao buum. The mother was a Seventh-day Adventist and the father was a Roman Catholic and an Anglican father. Te neierei te tina, kaain te Aro ni Kaitibong, ao teuare te karo, tiaki kaain te Aro ni Kaitibong. The boy grew up involved in a lot of things that youths today, they involve in drugs and all those and this, thinking that that is life to him. Ao n te maiu n aron rikirake, ao kanga te maiu n burakiako, n moi kamanging man rariki, ao tao anne tao ana kantaninga ibukin natiia ke tera. But one thing that the boy did not realize is that God has a plan for him. So God sent him to a Bible school. Ao e a kataia te nati aei inanon te naan maiu n aron rikirake ma kabuebuen te raraa, bwa ngaia te Atua e a kanakoa nakon te tabo n reirei teuana. Graduated from the Bible school. Ao e a reke ana beba man te reirei ni mitinare teuana. And today, I thank God that I can stand here in front and I can share this story to you. Ao e neboaki te Atua bwa e a kona n riki bwa ai temanna ngaia ana toro te Atua ae mangori i matamin te Tabati aei. Church, when I look back to the past life, I hated my father. Ngkana I tanrikaki nakon taai ake ngkoa, ao kanga e bon roko nanokawaku iroun tamau. I told him, "Why did you want me to die?" Ao I told my father, "Why did you decide for me to die?" Ao e taku nakon tamana, "E aera tamau ko bon tangirai n te moan tai bwa N na riai ni mate?" You know what, God, this morning, church, God has a purpose for our lives. E ngae ngke aekakin aikanne te naan keiti ke baika ririki, ma bon iai ana katautau te Atua ibukim ngke ko ongora i aon te online ao i nanon te umwantabu. I know from this point of view, when I look back, I know that yes, that is the reason why God did not take my life on November 15, 1984, when my father asked them to kill me and let my mother lives. E ngae ngke e na bon riai ni mate n te tai arei, n te ririki arei ma te bong n namwakaina arei, ma bon nanon te Atua iai ae e babaire mwioko ni maiu ni kabane. All of us who are sitting here this morning, we have a purpose. That is why we are joining this Adventist family here this morning. Ngaia are bon akea te nanououa ngke e a ongora n te Tabati aei, bwa bon iai ana kainibaire te Atua ibukira n tabemanira nako. Some of us, maybe we want to be a doctor, a nurse, a teacher, but it doesn't happen that way. Ao tao ataei, ko kan riki n taokita, ko kan riki n tia reirei, iai ana kantaninga riki te Atua ae tamaroa. Because God's purpose for our life is for us to share the gospel of Jesus Christ before he comes again. Ao bon teuana ae tangiria te Atua ibukin maium, bwa ko na tibwa te rongorongo ni kamaiu. You know, church, we are looking forward for a big program that is ahead of us. Ngaira kaain te ekaretia, ti a rangi n ingainga nakon ara Kiribati for Christ. Paul also make mention on this point of discussion in Ephesians chapter 2 and verse 10. Ebeto 2, ao te kibu ae 10. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works. Bwa bon ana mwakuri ngaira aika ti karikaki i nanon Kristo Iesu ibukin mwakuri aika raraoi. Which God prepared beforehand that we should walk in them. Ake e kaora iai te Atua ngkoa, bwa ti aonga n nakonako iai. That is the purpose why we are here this morning. Anne bukina naba teuana ngkai ko ongora n te ingabong aei. We are just an instrument ready to be used. Ngaira taian bwai ni mwakuri, taboni bain te Atua n tauraoi ni kabonganaki. The last reflection I want to share this morning summarizes our study for this morning. God qualifies the call. Ao te kabanea n rongorongo ae na uota te maiu ao te marurung, te Atua e karikirakea ke e kanoa te itiamwananga are e weteaki. Jeremiah said to God when God calls him, he said, "Ah, Lord God, behold, I cannot speak, for I am just a youth." Ao e taku Ieremia nakon te Atua, Te Uea, I kabi n taetae bwa bon te roro n rikirake ngai ni kangai. You see, church, the issue here is not about speaking or talking, it's about making excuses. Tiaki bukina bwa tao tera ngaia bwa e a kakira te iteina, ma kanga bon ana karekeanga bwa e na reke ana anga n aki kani kabonganaki. Jeremiah said to God, "I'm very young to talk." E taku Ieremia nakon te Atua, I rangi n ataei n taetae. I cannot talk. Ao I bon aki kona n taetae. People will look down on me because I'm too young. Ao tao aomata a na taraai bwa I rangi n ataei. Maybe that is the excuse we normally heard in our churches today. I did not go to the university for a degree. Ao tao n tabetai e reke are tao e aki reke am beba ake a bubura. I am just a village boy or a village girl. I am just an elder. I am just a deacon. Tabetai ti a manga bon tarai arora bwa akea arora bwa ti te rikan ao te unimwaane n te ekaretia. God only needs our availability. Te Atua e ti tangira am tai ae ko mwawa ma nanom ni koaua. He will qualify the call. Ao bon te Atua e na kaewenakoa ana aomata. Church, Ekaretia, that is the event. Anne ae ti kariaria n tataro ibukina. Kiribati for Christ. Kiribati ibukin Kristo. The question I want to leave with us this morning is, what will be our answer as we will be part of this program? Au kakaewenako n titiraki nakoimi. Tera ae ti na kona n taekinna n te tai aei ibukin te Kiribati for Christ? How is our visitation? Ao tao e uara ara kakawari ma ara follow up? What about our Bible study groups? Ara reirei Baibara ngaira n ara kurubu nako. Don't think that it is the work of the president or the general secretary or the ministers. We are all part of sharing the gospel of Christ. Ngkana e a tia n reke am beba n reirei Baibara ma am Baibara ae boou, tai katikua, ko a riai ni kabongana n reirei Baibara. Church, Jeremiah chapter 1 verse 5 reminds us of three things for us to take note before we close for worship this morning. Tenua bwaai ae kakawaki imwain ae ti na kainira. Number one, teuana, God knows us personally. Te Atua e bon ataiko raoi ni kabane ngke mai nanom nako tinaniku. Number two, te kauoua, God has a purpose and plan for our lives. Ataei, iai ana babaire te Atua ibukimi nakon taai aika a na roko. And number three, God will qualify us if we just avail ourselves. Ao te kabanea, te Atua e na bon taimiko, te Atua e na bon kanoaiko nakon taai aika imwaira. My prayer this morning, God's people, is that the program ahead of us needs unity. Ara tataro bwa te Atua e na katiteuanaira. We are all part of this upcoming harvest. Bwa ti bane ni bongana ni kakawaki n te waaki ae rang karaoaki aei. If we hear the call, let us say, "Here am I, Lord, send me." Ngkana ko ongo te wewete n te Tabati aei, n te tabo are ko mataku iai n te online, e aera bwa ko na aki taekina ae kangai, "Aio ngai te Uea, kanakoai"? I pray that may all our sites around here in Kiribati, our church members will have the same answer when the Lord calls. Let us all say, "Here am I, send me." May God bless us this morning. In Jesus' name I pray. Ao ara tataro, ara kakabwaia bwa ti na bane ni boti nanora ni kabane ma ara site ni kabane, kaain ara ekaretia i aon Tarawa, bwa ti na kangai, "Aio ngaira te Atua, kamwanangaira, kanakoira ni kabane." Ao kam na kabwaia. Ti a atonga amen nakon anne? Amen. Ao I taku bwa ti bane n agree. Katea baim ngkana e reke reireiam ae rang tamaroa, e unga nanom, ao kimwareirei nanom, ao e reke reireiam ae rang tamaroa. Katea baim ngkana ko agree ma anne. Amen. Praise the Lord, ke? Okay, ti a butimwaea kaain te Pathfinder bwa a nako mai ni kainira ni kunaia te korana ibukin neboakin Atuara n te Tabati aei. Ao kam rabwa Pathfinders. Testing. One, two. Ti a bane n tei i aon waera ibukin kainakiran te tataro. Kam a reitira ngkami are kam reitira i aon te online, Facebook. Ti a roko n tokin ara taromauri. Okay, let us pray. Our loving Father which art in heaven. Tamara are i karawa. Thank you so much for your Sabbath day. Ko rabwa ibukin am Tabati aei te Uea. Lord, we thank you for reminding us this morning. Ao ko rabwa n am kauring riki te Atua n te ingabong ae tamaroa aei. About purpose for our lives. Ibukin am babaire ma am kantaninga ibukin maiura. Forgive us, Lord, if we fail you at the past, Lord. Kabwarai burera te Atua n taai aika nako. We ask you now, Lord, to be with us as we continue to serve you. Ao ko bia memena iroura ngkai ti na teimatoa ni karaoi tibwangara ibukim. Lord, we pray for our sites around this country, Lord. Ao ti tataro ibukin taabo ni kabwarabwara ake a nang tauraoi imwain te kabwarabwara n tairiki. May we all can hold hands together. Ao ko bia anganira te nano ae ti teuana ni kabane. As we say, "Here we are, Lord, send us." Bwa ti na kona n nako ibukim te Atua n te tabo are ko kanakoira nako iai. Please, Lord, qualify us. Ti butiko Tamara bwa ko na kanoaira. To share your gospel to others who need to know you, Lord. Bwa ti na kona ni buokiia akana a tangira te kani buokaki. Once again, dismiss us with your blessing. Kam a nakoira ma am kakabwaia. Thank you for answering our prayers. In Jesus' name we pray. Ao ti anganiko aikai n raran Natim ae Iesu. Amen. Amen.